Ja, gott kvøld, so eru vit aftur í lurta, og tað er soleiðis, at tað verður ein lítil steðgur nú í fýra vikur í julimánaðinum, og so koma vit aftur í august. So kunnu vit hava eina summarferiu. Men vit eru komin til ta síðstu salina. Eg var líka inni á henni síðst, og tað, sum eg gjarna vildi vísa har, tað var millum annað eisini svara upp á henda spurningin: Hví verða trúgvandi, hví verða Guds børn atsøkt? Og eg vísti á, tí at Jesus út frá Nikodemus í Johannes 3, vers 19 til 21, at tí at tá vit prædika um ljósið, so opinberar tað eisini myrkrið, og fólk vilja ikki, at myrkrið skal avslørast. Tey vilja ikki viðganga sína synd. Og tað er faktiskt, tað er ein av grundunum til, at fólk vara eftir kristindómin, tí tey vilja ikki hoyra tað, tey dáma ikki tað. Bara taka dømi, til dømis at tosa um, at homoseksualitetur er synd, ella samkynd er synd. Fólk dáma ikki, tey blíva óð, tey blíva irriterað, ja. Og tí er tað, at, sum vit eisini síggja her, at vit kunnu ikki lata vera við at gera tað. Vit mugu gera tað, tí Jesus gjørdi tað, og hann betalti við sínum lívi. So lat okkum nú biðja eina bøn, signing yvir henda tekstin, og so taka vit og lesa tey fyrstu 12 versini. Góði himmalski Faðir, vit takka tær fyri títt orð, sum er so relevant og tað er livandi, Faðir. Vit takka tær fyri, at Bíblian veruliga avslørar okkum og veruliga vísir okkum, hvør vit eru. Men vit takka tær fyri, at hon ikki bara avslørar okkum, men hon kemur eisini inn og vísir okkum tann fullkomleikan, sum vit hava fingið í Kristus Jesusi, Faðir. Á, hvat er tað ikki undurfult. Faðir, eg biði fyri, at fólk skulu fáa náði til at síggja hetta, Faðir. Lat føroyingar blíva frelstar, lat teir venda við, Faðir. Biði eisini innarliga um, at vit, sum eru trúgvandi, gev okkum dirvi. Hjálp okkum veruliga at tola hetta, at líða og at vera atsøkt fyri Kristusar skuld. Tað biði eg innarliga um. Signa so orðið, vit biðja um, at tað verður prædikað við anda og kraft í Jesu navni. Amen. Lat okkum so lesa tey fyrstu 12 versini í Matteus 5 og vers 1. Her sigur Jesus soleiðis, ella ikki fyrr enn í 3. Matteus sigur soleiðis: Tá ið hann, altso Jesus, nú sá fólkið, fór hann niðan á fjallið, og tá hann hevði sett seg, komu lærisveinar hansara til hansara. Hann læt tá upp munnin, lærdi teir og segði: Sæl eru hini fátøk í anda, tí ríki himmiríki er teirra. Sæl eru tey, sum syrgja, tí tey skulu verða troystað. Sæl eru hini spakføru, tí tey skulu arva jørðina. Sæl eru tey, sum hungra og tysta eftir rættvísi, tí tey skulu verða mettað. Sæl eru hini miskunnsomu, tí tey skulu finna miskunn. Sæl eru hini hjartareinu, tí tey skulu síggja Gud. Sæl eru tey, sum fáa frið í lag, tí tey skulu kallast børn Guds. Og so er tað tað, sum vit koma at viðgera í dag. Sæl eru tey, sum eru atsøkt fyri rættvísi skuld, tí ríki himmiríki teirra. Sæl eru tit, tá ið tey spotta tykkum og søkja at tykkum og lúgva alt ilt um tykkum fyri mína skuld. Nú, tað, sum vit síggja her beint, nú koma vit inn á ta síðstu sæluna, og her er tað, at Jesus beint aftan á hetta her, at hann sigur, at tey sum fáa frið í lag, so kemur hann direkta inn og sigur, at tey eisini skulu verða atsøkt. So hetta er ikki ein friður fyri ein hvønn skuld. Vit mugu ongantíð hava tað sum mál í okkara lívi, at hvis eg prædiki evangeliið, og fólk ikki dáma tað, og tey fara ímóti tí, so lati eg vera. Nei, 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 tað mugu vit ikki. Vit eiga at vænta tað. Sjálvandi skulu vit ikki søkja atsókn. Tað skulu vit ikki. Men vit eiga at vænta tað. Tað kemur av sær sjálvum. Vit skulu royna at vera so friðarlig, sum vit kunnu. Vit skulu royna at liva eitt friðarligt lív og prædika Kristus. Men Jesus sigur, atsóknin kemur heilt sikkurt, tá ið vit gera tað. Og er eingin atsókn, so mugu vit rannsaka okkum sjálv. Prædika vit veruliga Jesus Kristus? Og tað er tað, sum er. Nú, tað hevur altíð verið soleiðis, at tað hevur altíð verið trýst lagt á kristindóm. Eg hugsi serliga um hetta, til dømis í endanum, at í endanum av síðsta árhundrað, sum tey, undskyld, at apostlarnir vóru deyðir, og so er tað, at tað kemur ein lítil broyting inn. Og tað er tað, at keisarin í Rom, Caesar, hann bleiv gjørdur til ein guddóm. Og so var tað soleiðis, at man gjørdi tað á tann mátan fyri at uppihalda, og Rómaríkið, tað bleiv bara størri og størri og størri, og tað var næstan yvir allan hendan heimin. Og vit kunnu hvussu siga, at tað var tann tákendi heimurin, at teir stýrdu øllum heiminum. Og teir gjørdu so tað, at fyri at uppihalda hesin her millum annað, so gjørdu teir Caesar til gud, ella Caesar gud. Og tað bleiv gjørt soleiðis, at Eina ferð um árið, so skuldu fólk siga: "Caesar er harri." Og tey skuldu hava eitt pappír upp á tað, at tey høvdu gjørt tað eina ferð um árið, og tey skuldu kunna vísa tað fram. So onkur spurdi um tað, so skuldu tey vísa tað. "Jamen, eg havi fingið pappír upp á tað. Eg havi ein lurtað, og eg havi játtað tað." Men tað, sum er rættiliga interessant, tað er tað, at tá ið tú so hevði gjørt tað, so vart tú fríur til at trúgva upp á hvønn gud tú vilt. Og eg haldi, at tað her er akkurát tað, sum vit hava í dag. Fólk hava sum so ikki direkta nakað ímóti kristindómi. Vit siga, at vit eru eitt kristið land, men lat vera við at vera konfronterandi. Lat vera við. Bara tú, ja, men tú kanst enntá trúgva, at tað er skeivt at vera samkyndur. Bara ikki tosa um tað. Hav tað bara fyri teg sjálvan. Hav alt fyri, so er ikki trupulleiki. So kanst tú gera, hvat tú vilt her í samkomuni, ella í samkomusalinum, ella í kirkjuni, har sum tú samlast. Men soleiðis er tað ikki. Tey fyrstu kristnu, tey vildu ikki. Sjálvandi var tað tey, sum bukkaðu undir, men tað vóru sanniliga eisini tey, sum ikki bukkaðu seg undir og stóðu ímóti. Og tey væntaðu ikki alt bara at vera gott. Og vit hava eisini nógvar forfylgingar her beint, at tey nógv blivu dripin fyri sína trúgv. Nero, hann brúkti garðin hjá sær, lýsti hann upp av fólki, sum hann smurdi við biki, sum trúgvandi, sum hann brendi, og sum tey kastaðu inn í Colosseum har, og við dýr, og øll hesi tingini, sum vóru her beint. So hevur tað altíð verið. Tað uppliva vit so ikki. Og tí er tað, at vit skulu leggja merki til her. Nú, tað fyrsta, áðrenn eg fari víðari við hesum her, so síggja vit, at eg haldi, tað er átta salir, og hetta er so líka mikið, hetta er ikki so farligt, summi siga, at tað er níggju salir. Og hví siga tey, at tað er níggju salir? Tí, hvis vit lesa vers 10 og 11, so síggja vit soleiðis: "Sæl eru tey, sum eru atsøkt fyri rættvísi skuld, tí ríki himmiríki er teirra. Sæl eru tey, tá tey spotta tykkum og søkja at tykkum og lúgva alt ilt um tykkum fyri mína skuld." Legg merki til, orðið sæl kemur í vers 10, og tað kemur eisini í vers 11. Men eg haldi, at hetta er tann sama sælan. Altso, sæl eru tey, sum eru atsøkt, og í vers 10, so fer Jesus bara meir inn í 11 og veruliga vísir, hvat er hetta so? Sæl eru tey, tey spotta tykkum, søkja at tykkum, lúgva og so framvegis. Hann vísir eisini, hvat hetta er fyri ein atsókn. Men um onkur heldur, at tað er tvær, fínasta slagið, men eg trúgvi, tað er átta sælir. Hetta er bara ein útbygningur upp á tað, sum hann sigur í vers 9, og penslar tað meira út. Og vers 12 sigur soleiðis: "Gleðist og fegnist, løn tykkara er stór í himli. Soleiðis søktu tey at profetunum, ið vóru fyri tykkum." So tað er átta sælir, og nú eru vit komin til endan, og tað, sum aftaná kemur, tað er, at vit fara at síggja, hvat er so fylgjurnar av, tá vit liva hesar sælurnar. Og ein onnur grund, eg haldi eisini, at tað er átta, tað er tí, hvis vit lesa vers 3 í kapittul 5 í Matteus, so sigur tað soleiðis: "Sæl eru hin fátøk í anda, tí ríki himmiríki er teirra." Og legg merki til, hvat hann sigur í vers 10: "Sæl eru tey, sum eru atsøkt fyri rættvísi skuld, tí ríki himmiríki er teirra." Tað er akkurát sum hann avsluttar av, hann sigur tað sama aftur. Tann sama fylgjan av tí sæluni, sum er her beint, sum hann vísir her, sum hann vísir her beint, ríki himmiríki er teirra. Nú, eitt, sum vit skulu leggja merki til, tað er, at so fer hann inn og definerar meir, hvat tað vil siga at vera atsøkt. Til dømis vers 11: "Sæl eru tey, tá tey spotta tykkum." Og her vísir hann spotta. Nú, hvat merkir tað at spotta? At spotta merkir at niðurgera ein persón. Tað merkir at háva ein persón. Virkiliga, virkiliga háva hann, kann man siga. Sum hann eisini sigur, at tey verða spottað fyri hansara skuld. Men tað merkir eisini hetta, at tey fara inn og tey faktiskt grísla tenn ímóti tí persóni. Altso, tey spotta og tey blíva óð, altso, tey blíva ordiliga irriterað yvir tað, sum hann hevur gjørt, kann man siga. Til dømis síggja vit, hetta hendi eisini við Jesus. Matteus 26 og vers 67. Hetta er, tá Jesus stendur fyri høvuðsprestin. So lesa vit hetta. Tá spýttu teir á andlit hansara og góvu honum nevasløg. Aðrir góvu honum stavsløg. Og so vers 68. Og søgdu: "Profetera fyri okkum, Kristus. Hvør var tað, ið sló teg?" Altso, teir háva hann. Og vit síggja eisini Stefanus, at teir grísla tenn, tá teir irritera. Tey eru so irriterað, tað fer ordiliga tað ónda fram í teimum, og her háva teir, spýta hann, sláa hann, vanæra hann. Hetta er faktiskt tað, sum hann meinar við. Hetta kunnu vit vænta sum trúgvandi. Sjálvandi, vit fáa tað ikki í hesum leiðum, men hvussu er niðurgering og annað tílíkt, tað fáa vit. Og tað næsta er eisini: "Lúgva alt ilt um tykkum fyri mína skuld." fyri mína skuld. Legg merki til, hvat hann sigur eisini í 10: Sæl eru tey, sum eru æsir fyri rættvísu skuld, men í vers 11 sigur hann, tá tey lúgva upp á tykkum fyri mína skuld. Tað vil siga, rættvísu skuld og fyri Kristusar skuld er tað sama. So Jesus fer ikki inn og sigur direkta, at øll menniskju, sum eru atsøkt, ríki himmiríki teirra. Nei. Vit kunnu eisini sjálv, enntá sum kristin, gera, at vit verða atsøkt, gera okkum býtt kanska, okkurt, sum yvirhøvur ikki hoyrir heima. So eru vit ikki sæl. Nei, vit eru sæl, tá tað er fyri rættvísar Krists, tá tað er fyri Kristusar skuld, tá vit bera evangeliið fram, so sum tað eigur, tá eru vit sæl, kann man siga, at hendan her signingin kemur. Tá tey lúgva alt fyri mína skuld. Legg aftur merki til, tey gera tað, tí at tit liva Kristus. Tá tit liva Kristus, prædika Kristus, veruliga liva hann, so gera tey fyri mína skuld, fyri tann persónur, sum Kristus er. Tá er tað, at tað hendir. Løgið, men so er tað, at tey skulu gera tað. Og tað hava vit eisini verið inni á. So vit síggja, hetta her er ein atsókn, sum kemur fyri mína skuld, fyri tað, sum eg eri, altso Kristus. Og tí fara tit eisini at uppliva hetta, kann man siga. Nú, vit skulu fara at hyggja eitt sindur meir eftir hesum her. Ofta so spyrji eg meg sjálvan, hvar kemur hesin hugburðurin frá, at kristindómurin, tá tú blívur frelstur, so er alt gott. Jesus sigur gott nokk: "Komið higar til mín, øll sum strevast og hava tungt at bera, eg skal geva tykkum hvílu." Altso, Jesus Kristus er sjálvur hvílan. Men ongastaðni í Nýggja Testamenti síggja vit, at tá vit blíva frelst, so fær øll at dáma okkum. So fer alt bara at vera gott. So fer tað bara at vera uppeftir, og vit fáa suksess, vit fáa nógvar pengar, og vit skulu bara vera frísk. Ofta spyrji eg meg sjálvan, hvar kemur hesin boðskapurin frá? Og hví er tað, fólk verða lumpaði, tá ið tað verður prædikað? Viss tú lurtar kanska nógvastaðni í sjónvarpinum, tey prædika um hetta lívið, meir tú gevur, meir fært tú. Hvar kemur hetta frá? Tað er bara eitt svar altíð. Fólk, sum fella fyri hasum her, tey kenna veruliga ikki skriftirnar. Og tí vil eg gjarna nú fara inn, og eg vil gjarna vísa, hvussu nágreiniliga Bíblian fer inn. At hetta er ikki bara nakað, sum Jesus bara sigur her, men hetta er ein vitnisburður alla Bíbliuna. Tey, sum blíva frelst, hava ikki tað í vænti, at alt bara fer at vera gott, og tað fer at vera dámd av øllum. Hvat sigur Skriftin um hetta her? Og vit halda okkum til Nýggja Testamentið, vit kunnu gott fara í Gamla Testamentið eisini. Millum annað sigur Paulus hetta í Filippibrævinum 1:29: "Tykkum var jú givið," aftur, "fyri Kristusar skuld, ikki bert at trúgva á hann." Hetta hoyra vit nógv um, trúgva á Jesus, so er alt gott. Ikki bert at trúgva á hann, men eisini at líða fyri hansara skuld. Her sigur Paulus, tað er ikki bara, at vit trúgva, men vit skulu, tað er givið. Tá ið vit eru sum Kristus og líkjast Kristusi, so fáa vit tær veldigu signingar, alt tað himmalska, sum er í honum, men vit fáa eisini hetta, tað er givið, at vit skulu líða fyri hansara skuld. Tað kemur. Og so sigur hann víðari í 30: "Tit hava jú sama stríð, sum tit sóu hjá mær, og nú hoyra um meg." Tit uppliva tað sjálv, longu nú. Síggja tit tað? Og legg so eisini merki til, hvat Paulus so eisini sigur í Filippibrævinum 3 og vers 10. Vit kenna øgiliga væl hetta versið her, hetta er undurfult vers, eg elski hetta versið her. So sigur hann: "Soleiðis skal eg koma at kenna hann." Her síggja vit tað, sum alt er neyðugt at koma at kenna Kristus, og sjálvandi eisini at kunngera hann. "Soleiðis skal eg koma at kenna hann og kraft uppreisnar hansara." Og legg so merki til: "Og samfelag líðing hansara, við at eg verði gjørdur honum líkur í deyða hansara." Sært tú, tá vit koma at líkjast Kristus, koma at síggja, hvør hann er, so er tað eisini givið, at vit fáa samfelag í hansara líðingum, við at vit verða gjørd eitt í deyða hansara. Aftur her, kraftin og alt tað, sum kemur fram, er eisini ígjøgnum líðingarnar. Tí tá vit líða fyri Kristusar skuld, tá er tað veruliga, vit líkjast Kristusi, og tá er tað eisini veruliga, at vit hava eina kraft at bera út til hendan heim. So eisini her týðiliga greitt, vit fara at líða. Hvis vit fara í Timoteusarbrøvini og seinna Timoteus, so síggja vit, tað er nógv, sum vísir seg, at Timoteus er blivin eitt sindur mótfallin, tí tað eru stórir trupulleikar í samkomuni í Efesus, og hann er kanska verið maður upp á 40 ár, tað er ymiskt, hvat tey halda. Tey flestu, sum hava lisið, halda, hann er um 40, og tað var ein ungur maður tá. Tað vil siga, so eri eg eisini ein ungur maður, eg eri 41. Men hann var í besta aldri, Og hann er bangin at fara ímóti øllum hesum lyngilærunum, alt sum er í samkomuni. Men Paulus eggjar hann. Og so sigur Paulus hetta við hann í seinna Timoteus 3 og vers 12. Hann sigur hetta. Vit kunnu siga, á Timoteus, og øll, sum vilja liva gudliga í Kristus Jesusi, skulu verða atsøkt. Øll, sum vilja liva, øll tey, sum fara at liva Kristus, tey skulu, tey fara at verða atsøkt. Tað fara tey, 100% sikkurt. Heilt sikkurt. So Paulus sigur ikki við Timoteus: "Ja, men Timoteus, veitst hvat, tú prædikar skeivt. Ger mær tað." Nei, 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 nei. Tú ert atsøktur, tú ert í rættu leiðini, og soleiðis eigur tað at vera, og soleiðis fer tað at vera, til Jesus kemur aftur. Millum annað í fyrra Tessalonika, vers 3, nei, kapittul 3, vers 3, her sigur Paulus soleiðis við tey: "Tí, longu tá vit vóru hjá tykkum, søgdu vit tykkum frammanundan." Altso, longu meðan vit vóru har, vit goymdu einki fyri kristindómin. Vit fortaldu tykkum hetta frammanundan, samstundis sum vit kunngjørdu evangeliið. Vit pakkaðu ikki evangeliið inn, søgdu, alt blívur so gott, alt blívur so deiligt, alt er fantastiskt, alt er so herligt. Nei, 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 nei. Legg merki til, hann sigur, ein afturat: "Tí longu tá vit vóru hjá tykkum, søgdu vit tykkum frammanundan, at vit koma líða trongdir, sum eisini hevur gingið, sum tit vita." Tit hava erfarið tað, nú síggja tit tað. Vit pakkaðu ikki nakað inn fyri tykkum. Vit søgdu, at hetta er ein leið, sum ikki altíð er eftir so sum heimurin sær tað, gull og grønar skógir. Nei, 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 nei. Vit fortaldu tað. Fortelja vit hetta fyri fólki? Kunngera vit hetta? Er tað ikki mangan soleiðis, at vit fortelja fyri fólki, alt blívur so gott, alt blívur so gott, og mitt í tí heila, tá tey siga, eg eri kristin, tey fortelja fyri meg sjálv, eg eri blivin kristin, og hvat heldur tú at vera, so longu sligin niður, kann man siga. Tað er bara ikki so gott. Bíblian er øgiliga realistisk. Og so leggja vit eisini merki til, í fyrra Korint, kapittul 4, vers 9. Her sigur Paulus eitt nokk so interessant vers. Hann sigur soleiðis: "Tí mær tykir," fyrra Korint 4:9, "tí mær tykir, at Gud hevur sett okkum apostlarnar fram sum teir, ið minst hava at týða. Sum deyðadømdir sjónleikarar eru vit vorðin heiminum, bæði einglum og menniskjum." Vit eru deyðadømdir, vit eru sjónleikarar. Nú, tey flestu eru einig í hesum, at tað, sum Paulus hevur fyri eyga her, tað er soleiðis, tað var soleiðis, tá ið Rómaríkið, ein generalur fór út í kríggj, og hann hevði vunnið ein stóran sigur á onkrum, so tók hann øgiliga ofta nakrar fangar við. Og sum teir koma inn og geva burtur av góðsinum, sum teir hava rænt, fólkið er glað og øll kókar, so hava teir nakrar fangar við, og hesar fangarnar, sum teir hava við, teir tóku teir við simpelthen at gera til spott og spe. Nógvir av teimum blivu kastaðir inn í Colosseum, har sum teir blivu kastaðir fyri vill dýr, teir bardust, fólk stóðu og hugdu og róptu, ja, deiligt undirhald. Nógv fólk blivu dripin upp á tann mátan, kann man siga. Paulus sigur, soleiðis tykist mær, at mítt lív er, at vit eru spott og spe, fólk, vit eru sjónleikarar, vit eru av deyða. So Paulus fer slett ikki inn og romantiserar kristindómin, tvørturímóti. Og tí er tað, at hann sigur víðari í 10. versi her: "Vit eru dárar fyri Kristusar skuld, men tit eru klókir í Kristusi. Vit eru veikir, men tit sterkir. Tit eru heiðraðir, men vit vanvirdir." Altso, Paulus er ironiskur, altso, halda tit, at hetta er tað rætta, tit fara har upp? Nei, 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 nei. Tað er her, vit eru. Og viss tú so eisini hyggja eftir Paulus, og bara fyri at taka eitt dømi afturat og vísa, hvat Paulus sigur um sítt lív, og í seinna Korint kapittul 11, vers 23, legg merki til, hvat Paulus sigur her. Hann sigur her: "Eru teir tænarar Kristusar?" Seinna Korint 11:23. "Eg tali vitleysi. Eg eri tað meir. Eg havi arbeitt meir, eg havi fingið fleiri sløg, verið oftari í fangahúsi, mangan í deyðavanda." Vers 24. "Av jødunum havi eg fingið fimm ferðir 40 sløg, fráreknað eitt." Altso, hann er húðflongdur. 25. "Tríggjar ferð eri eg húðflongdur, eina ferð steinaður, tríggjar ferð havi eg verið fyri skipsbroti, eitt samdøgur havi eg verið í sjónum, nógv havi eg ferðast, eg havi verið í vanda við áum, í vanda millum ránsmenn, í vanda av fólki mínum, í vanda av heidningum, í vanda av býi, í vanda í oyðimørk, í vanda í sjógvi, í vanda millum, legg merki til, millum falskar brøður. Í strevi og møði, mangan í náttarvøku, í hungri, tosta, mangan í føstu, kaldur, nakin." Og so sigur hann, afturat øllum hesum havi eg tað, sum hvønn dag ger mær ófrið, umsorgan fyri øllum samkomum. Hetta er ein veldig listi, sum Paulus kemur við. Men Paulus kann siga: Vá, hvør er friður í kristindómi? Eg vænti ikki eitt friðarligt lív og øll dáma meg, nei, tvørturímóti. Og tí er hetta so ómetaliga álvarsamt. Og tí sigur Paulus eisini við tey í Filippi, legg merki til, hvat hann sigur, nú tá vit hava lisið allar hesar líðingarnar, sum hann hevur, og alt tað, sum skuldi líða. So sigur Paulus hetta í Filippibrævinum 1 og vers 12. Hann sigur soleiðis: Eg vil, at tit skulu vita, brøður, at tað, sum mær hevur verið fyri, hann hugsar um líðingarnar, hevur heldur verið evangelium til frama. Onkur kann hava sagt: Nei, hatta er ringt fyri evangeliið. Nei, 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 sigur Paulus, tað er ikki. Legg merki til, til dømis, tá í Ecuador, tá ið Jim Elliot og teir, at tað vóru fimm trúboðarar fóru inn har í Auca-indianararnir. Teir blivu allir dripnir. Tað løgna við tí var hetta, at henda søgan fór út, og ongantíð vóru so nógvir trúboðarar farnir út, tey blivu inspireraðir av hesari søguni, sum tey hoyrdu. Líðing er ofta tann vegin. Nei, sigur Paulus, tað hevur ikki verið ringt fyri evangeliið, tað hevur heldur verið til frama. So sigur hann: Tí hervið er vorðið allari lívvæktini og øllum hinum skilligt, at tað er fyri Kristusar skuld, aftur her, tað er fyri Kristusar skuld, tað er fyri rættvísar skuld, at eg eri í leinkjum. Og so sigur hann: Og hinir flestu av brøðrunum hava við leinkjum mínum, leinkjum, fyri at fyri okkum, leinkjan sum hongur í hondini hjá honum, hann skrivar, í áliti á Harran fingið enn meira dirvi at tala orð Guds óttaleysir. Hatta er tað. Enn meira dirvi. Hví er so lítið dirvi? Tí vit eru for lítið konfronterandi, tí vit vilja ikki uppliva hesa líðingina, sum Kristus tosar um. Á, hvar kemur hendan hugsanin frá, at tað kristna lívið er bara gott, og tað er bara, øll fara at dáma okkum? Nei, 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 kæru tit. Eg sigi hetta, og eg leggi einki í meg at siga tað. Tey, sum eru væl dámd av øllum, tey eru fúlir lygilærarar. Tað er tað, hvat tey eru. Og sjálvandi skulu vit ikki uppsøkja hetta, men viss vit prædika evangeliið, so fáa vit tey, sum blíva frelst, og tað eru eisini tey, sum fara at vera ímóti. Vit kunnu vænta, og vit fara kanska ikki enn í hvussu er at fáa hesar líðingarnar, sum vit hava lisið, at tey spýta á okkum, at tey sláa okkum niður, onkur kanska upplivir tað og blívur dripin. Eg havi so ikki upplivað tað enn í Føroyum, men atsóknin er nógv minni. Á, máttu vit tolt hetta, máttu vit gjørt tað so, at vit fingu størri dirvi í øllum hesum. Og so sigur hann víðari, lat okkum lesa versið afturat. Sæl eru tey, sum eru atsótt fyri rættvísi skuld, tí ríki himmiríki teirra. Sæl eru tey, tá tey spotta tykkum, søkja at tykkum, lúgva alt ilt um tykkum fyri mína skuld. Sæl, sigur hann, gleðist og fegnist, tí løn tykkara er stór í himli. Soleiðis søktu tey at profetunum, ið vóru fyri tykkum. Aftur her. Jesus sigur, veit tú hvat? Hetta er ikki bara nakað, sum kemur at vera nú og frá Nýggja Testamenti. Hetta var eisini í Gamla Testamenti. Vit kundu tikið Jeremias, Esaias, vit kundu tikið Daniel, vit kundu tikið lívið hjá Dávid, vit kundu tikið Jósef, vit kundu tikið øll hesi persónar. Móses eisini, hann leið eisini fyri tað, at hann var jødi. Hann vildi fyrr líða ilt við fólki Guds enn hava stutta njóting av synd. Og hann valdi vanæru Kristusar fram um hitt. Líðing hevur altíð verið, sigur Jesus. Hví? Tí vit eru Guds børn, og vit liva í fíggindans landi. Tey, høvdu vit verið av hesum heimi, so høvdu tey elskað okkum, men vit eru ikki av hesum heimi. Men legg merki til, hvat er so lønin? Gleðist. Stórliga gleðist, meinar hann. Stórliga gleðist, at hetta hendir. Stórliga gleðist, tí løn tykkara er stór í himli. Men lat meg líka tó siga hetta. Eg trúgvi ikki, at atsókn kemur at vera konstant. Nógv av okkum uppliva tað ikki. Tú síggir endan á lívinum hjá Jesus. Hann var atsøktur, ja. Men Jesus var ikki konstant. Hann kundi eisini sita niðri og hava tað friðarligt og hava tað gott. So eg sigi ikki, at hetta verður konstant, men eg trúgvi, vit fara at uppliva hetta av og á, tá vit konfrontera. Tað fara vit. Og kanska fara vit ikki at uppliva tað í Føroyum, so sum vit uppliva tað í Kina og aðrastaðni, har tað verður drivin fyri sína trúgv. So atsókn fer at vera, men tað verður kanska ikki konstant. Tað verður tað kanska ikki. Men tað verður mótgongd, tá ið tú vilt gera tað. Men hvat er lønin? Gleðist og fegnist, løn tykkara er stór í himli. Stór í himli. Kæru tit, svart og vit hava ikki bara hendan heimin fyri eyga. Vit hugsa ikki bara um tað, sum er her og nú. Tað er tað, sum er trupulleikin við teimum kristnu. Tey hugsa bara: "Áh, hvat hendir mær nú?" Vit skulu síggja tað frá einum ævigum ljósi. Vit eru í einum tíðarskeiði nú, sum er pinkulítið tíðarskeið. Tað er ævinleikin, sum bíðar. Longu nú kunnu vit njóta friðin, njóta gleðina, sjálvt um vit verða atsøkt. Men einaferð verður atsóknin liðug, einaferð so fer Jesus at koma aftur, og tá fer alt bara at vera gott, tá verður alt yvirstaðið. Og tí vil eg eisini gjarna vísa her, hvussu gjørdi Paulus? Hvussu gjørdi Paulus? Jú, tá ið líðingar vóru. Hann sigur í Rómbrævinum 8:18, hann sigur hetta soleiðis: Tí eg rokni líðingarnar í tíðini, sum nú er, einki at hava týða í móti dýrdini, ið skal verða opinberað á okkum. Eg havi ikki kannað tað grikska á okkum. Nei, eg skal siga tað ikki, men tað ljóðar øgiliga gott, viss tað er á okkum. Dýrdin er longu í okkum innvortis, men einaferð fer tað at vera á okkum. Eg rokni líðingarnar einki at hava týða, tí eg síggi, at Jesus fer at koma aftur, hann fer at umbroyta hetta virðisleysa likamið, og eg fari at vera saman við honum í allar ævir, tí beri eg alt. Viss eg bara livdi fyri her og nú, so eri eg langt síðan fallin, sigur Paulus, men eg havi tað æviga fyri eyga, og eg síggi tað, Heilagi Andin ger tað livandi fyri mær. Eg trúgvi eisini mangan, tá hann bleiv sligin, tá hann var fangi, tá er Heilagi Andin komin og givin troyst, og hevur troystað hann og sagt: Paulus, veitst tú hvat? Stutta tíð afturat, Paulus. Stutta tíð. Vit vita, at hann opinberar seg fyri honum í Korint. Tá er Paulus sikkurt verið nokk so langt niðri. Og Harrin sigur við hann: Halt áfram, halt áfram. Eg eigi nógv fólk í hesum býi. Halt áfram. Og tað vil Gud eisini gera við okkum. Hann vil opinbera seg fyri okkum, so hann roknar. Eg rokni líðingarnar, sum nú er, einki hava týða í móti dýrdini. Liva fyri dýrdini. Og tí sigur Paulus eisini, tá hann situr fangi, soleiðis í Filippibrævinum 3:20: Men borgarskapur okkara er í himlinum. Tað er eisini tí, vit verða atsøkt. Vit verða atsøkt eisini frá Satan, ikki bara frá heiminum. Satan brúkar ofta heimin, men sjálvur Satan hatar øll tey, sum hoyra Kristusi til. Borgarskapur okkara er í himlinum. Haðani vænta vit eisini frelsara okkara, Harran Jesus Kristus. Vit vænta, vit vóna, vit síggja fram, vit gleða okkum. Kanska í dag, kanska nú heilt skjótt. Og hvat skal hann gera? Vers 21. Sum skal umskapa virðisleysa likam okkara, so tað verður líkt dýrdarlikam hansara, eftir kraftini, sum hann eisini skal leggja alt undir seg við. Á, mítt likam skal verða endurloyst. Eg sleppi av í holdið, tað fer at verða fornýggjað, vit mugu líkjast Kristusi. Og henda kraftin, sum longu virkar í okkum, sum alt skal verða lagt undir Kristus. Skjótt, so fer Kristus, hann hevur vunnið sigurin á Golgata. Hann hevur vunnið sigurin á Golgata krossi. Alt vald, allur myndugleiki givið honum. Tað er bara ein spurningur um tíð, sum vit lesa í Opinberingini, tá Jesus fer at koma aftur, hann fer at taka síni heim, og so fer Jesus at inntaka hendan heimin, og hann fer at gera tað, sum hann vil hava. Tað verður for langa tíð at forklára tað. Og síðan skapar hann nýggja jørð og ein nýggjan himmal, har sum er friður og rættvísi, har sum eingin atsókn verður. Mátti Gud veruliga givið okkum náði til hetta, vit sum eru Guds børn. Mátti tað vera so, at vit tola at líða, og vit veruliga fara inn og fylla okkum við skriftunum, so vit kunnu fáa hesa gleðina, so tá ið royndirnar koma, tá ið líðingin kemur, tá ið atsóknin kemur, tá er ikki galið við okkum, men nei, vit eru sæl. Lat okkum biðja saman. Góði himmalski Faðir, vit takka tær fyri títt orð. Eg takki tær fyri vónina, Faðir. Hjálp okkum at vera sum Paulus, at rokna líðingarnar í tíðini, sum nú er, einki at hava týða ímóti dýrdini. Hjálp okkum ikki at bara liva her og nú, men hjálp okkum eisini at hugsa um ævinleikan. Signa tey, sum lurta, Faðir, og vit biðja eisini innarliga fyri, at fólk skulu blíva frelst, og at tey skulu koma at kenna Harran Jesus Kristus. Tað biðja vit teg um í Jesu navni.